Akka nextar-d i wakken ad neqqim akka ahat di tegnatin-agi n leɛwacer, tignatin-agi ahat n waṭṭan, Docteur Bouizri, anda imdanen la ttsufrin, tallit n leɛwacer anda imdanen i ilaq ad yili ufus deg ufus, ad nefkes neɣ ad nemmeslay ɣef usentel yesɛan azal, i ilaq ad yili yella gar-aneɣ, yeẓẓa deg wulawen-nneɣ di tallit-agi aladɣa, ama d leɛwacer, ama d tallit-agi n lḥers i da nettidir, d ṛṛeḥma, a Docteur Bouizri. Ṛebbi subḥanu, d Ṛṛeḥman Ṛṛaḥim, yeǧǧa-d ṛṛeḥma-ines, xas yeǧǧa, yeɛni, ṛṛeḥma, ciṭ si ṛṛeḥma-ines kan i d aɣ-d-yefka wakken yessewseɛ-aɣ tudert-nneɣ. I ilaq nekni daɣen-nni ṛṛeḥma-agi ad tt-nezreɛ wway gar-aneɣ. Aladɣa nemyerfad s ṛṛeḥma-agi i ilaq bnadem ad tt-yesɛu deg wul-is. Aladɣa di tegnatin-agi ahat, d ayen twalaḍ a Docteur Bouizri, i ilaq ahat ad nessiwel, ad tili ṛṛeḥma deg wulawen, imi imdanen nṭerren aṭas i yettfaraṣen tagnit i wakken ad rnun ad sḥerṣen fell-asen. Lqima n ṛṛeḥma i ilaq ad tt-yesɛu deg wul-is a Docteur Bouizri, bnadem. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, Farida. Aytmaten tiyessetmatin, mreḥba yes-wen, lɛeslama-nwen, ssaman lxir, ṛṛeḥma. Mebla ccek, win i ɣ-d-ixelqen isemma i yiman-is Ṛṛeḥman, isemma i yiman-is Ṛṛaḥim. Ṛṛeḥma di layat n Leqran aṭas i d-yusan, anda d-yenna: "ورحمتي وسعت كل شيء". Ṛṛeḥma n Ṛebbi subḥanu tella di mkul cay. Tella deg yigenwan, tella di lebḥur, tella di ledyur, tella deg idurar, tella deg uzaɣar, tella deg udrar, tella ger yimdanen, yezreɛ-itt ger yimdanen, yeɛni ṛṛeḥma, iweṣṣa-yaɣ-id mbeɛd Ṛebbi subḥanu, bac ṛṛeḥma-yagi i iwesɛen kulci n wayen d-ixleq Ṛebbi merra, iweṣṣa-yaɣ Ṛebbi subḥanu bac ṛṛeḥma-agi ad tili, ad tidir yid-neɣ, wa nidir yid-s. Iweṣṣa, yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: "الراحمون يرحمهم الرحمن". Wigad yesɛan ṛṛeḥma deg wulawen-nsen, tettban-d di leǧwareḥ-nsen, di tikli-nsen, di ssira-nsen, d tagi d ssebba bac Ṛebbi subḥanu ad d-yefk ṛṛeḥma-ines mebla cceḥḥa. Ad tɛum ṛṛeḥma-ines di ddunit, ɣas di tegnatin-agi nettidir leḥriṣ-agi ameqqran, qerriḥ, nettidir di tegnit iweɛren aṭas, ula d lɛid, d lɛid amerbuḥ, mebla ccek, ncallah, d lɛid ad d-yawi lxir d lbaraka, walakin acḥal n leǧruḥ i yellan di lɛid-agi, di leɛwacer-agi nesɛedda, aṭas i yemmuten, n wigad ɛzizen, tigad ɛzizen, ɣas ɛeggden yid-sen, d twaculin-nsen, d imawlan-nsen, lɛid-nni iɛeddan, lɛid tamecṭuḥt, walakin lɛid-agi ameqqran ur ten-id-yufi ara. Llan wigad ɣas ur mmuten ara, walakin uḍnen di sbiṭarat neɣ deg yexxamen. Leǧruḥ aṭas, aṭas umi tezza tasa, aṭas leǧruḥ d imeqqranen, mačči d cwiṭ. Ula d lixṣaṣ atan yella, atan mkul lweqt ssawalen akk, atan ixuṣṣ l'oxygène, atan ixuṣṣ ddwa, atan ixuṣṣ. Yeɛni, ṛṛeḥma tura i ilaq ad tili gar-aneɣ akteṛ. Axaṭer d tagnit qerriḥen, d taswiɛt iṣeɛben aṭas, tura i ilaq ad tili ṛṛeḥma gar-aneɣ. Ayen umi nezmer, s ddeɛwa lxir gar-aneɣ, ad nebɛed akk ccḥani-nni akk, tilufa, lehmum, ncallah ad ffɣen akk seg wulawen-nneɣ. Xaṭer ma yella ulawen ur zeddigit ara, d lmuḥal amek ara ɣ-d-iwali Ṛebbi s tiṭ n ṛṛeḥma. Ad yili lehlak, wa ad yili lexṣaṣ, wa ad yili, ur nettili ara bxir, d lmuḥal. Win i ɣ-d-ixelqen i d-yennan: "إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم". Ilaq ad nḥaseb iman-nneɣ, ilaq ad nezzem iman-nneɣ, ilaq ad nekkes yir ṭṭbiɛat, ad nekkes yir lɛeqliyat, ad nekkes aṭas, nekkes ccḥani, ad nekkes ad izdiyen wulawen-nneɣ, u ad cebḥen wudmawen-nneɣ, u Ṛebbi subḥanu ad ɣ-d-iwali s tiṭ n ṛṛeḥma. I tegnit-agi n waṭṭan, dagi neḥwaǧ ṛṛeḥma akteṛ. Ama d ayen yeɛnan l'oxygène, win t-yesɛan, ad t-yessiweḍ i wigad ur nesɛi ara. ssawalen akk medden, ama d ddwa, ama d les bavettes-agi nxeddem tikmamin-agi, ama d les gels, yeɛni akk ayen ilaqen icudden akk ɣer tezmert, bac ad nemɛawan, ad nesseḥbiber f tezmert-nneɣ akk, tagi d lmaɛni n ṛṛeḥma. Xaṭer ṛṛeḥma-agi, aytmaten tiyessetmatin, mačči d awal kan ad t-id-nini. Atan d awal d ayen teẓram yakk, Ṛebbi d Ṛṛeḥman, Ṛebbi d Ṛṛaḥim. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iweṣṣa-yaɣ-d f ṛṛeḥma, iweṣṣa-yaɣ-d, u ṛṛeḥma-agi mačči d tin kan ay yilin gar twacult neɣ gar imawlan neɣ iderman neɣ atmaten, xaṭi, neɣ lǧiran. Ṛṛeḥma ur tesɛi ara tilas, ur tesɛi ara tilisa, ur tesɛi ara lḥedd, ur tesɛi ara tilisa. Am akka d-nenna, ayen akk icudden ar tezmert, awah a Ṛebbi, ad nemɛawan fell-as, bac ad tifsus fell-aneɣ, ad tifsus f imuḍan, f twaculin, ama d ayen yeɛnan lixṣaṣ daɣ temɛict n ddunit. Twalam ay atmaten tiyessetmatin, aṭas i yeffɣen si lxedma, chômage yeqwa, lmizirya teǧhed, chômage yeqwa, mačči d ayen isehlen. Acḥal i yezmer ad yeṭṭef bnadem? Acḥal ayen yebɣu yesɛa-t, walakin lxedma txuṣ. Llant ttjarat iḥebsen yakk, yeɛni ur leḥḥunt ara yakk. Llant ɛla kulli ḥal ttjarat, yeɛni ileḥḥun, mazal, lḥemdullah, yeɛni sɛant lqima-nsent, walakin lketṛa n ttjarat ass-agi ḥebsen. Sufrin, llan wigad yesɛan lluzinat. Ma yesɛa yiwen lluzin n tebrikt, neɣ lluzin n wuzzal, ur ileḥḥu ara, xaṭer wara ixemmemen tura, ad iruḥ ad ixdem les projets, iruḥ ad yebnu, neɣ ad yessewseɛ, neɣ ad, aql-aɣ ad nettraǧu kan si lḥif ɣer wayeḍ, yir lexbarat mkul ass, yal ass ad ɣ-d-ttawḍen yir lexbarat qerriḥen, ay atmaten tiyessetmatin, ad nemweṣṣi kan f ṛṛeḥma. Ad nesɛu ṛṛeḥma deg wulawen, ṛṛeḥma di tudert-nneɣ, di ssira-nneɣ, bac Ṛebbi subḥanu d netta kan i izemren ad ibeddel tignatin-agi nettidir s ayen yelhan. Wigad yemmuten ad fell-asen yeɛfu Ṛebbi. Aṭas i yemmuten, ama meẓẓiyit, ama meqqrit, ama d tilawin, ama d irgazen. Dɣa aṭṭan-agi, lmuja-agi taneggarut, dɣa atan ur teǧǧi yiwen, qerriḥet aṭas. Waṭas imuḍan yettɛettiben akka di sbiṭarat neɣ deg yexxamen, leɛtab ameqqran, ameqqran. Awah a Ṛebbi, ilaq ad tili ṛṛeḥma gar-aneɣ, ad nemɛawan. Ṛebbi yenna-d: "وتعاونوا على البر والتقوى." Ad nemɛawan f ayen yelhan, bac Ṛebbi subḥanu ad irfed lebla-agi s wawal-is, s lamer-is. "إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون." Ayen ibɣa Ṛebbi ad yeḍru. Ayen ibɣa Ṛebbi ad yeḍru, xaṭer netta d amḍebber ameqqran, ɣas lɛebd ittḥebbir, walakin Ṛebbi yeddebbir. Ad neṭṭef di Ṛebbi, ad nezzem iman-nneɣ, ad nezzizdeg ulawen-nneɣ, ad nesɛu ṛṛeḥma deg wulawen-nneɣ. Mbeɛd Ṛebbi subḥanu yezmer ad ibeddel tagnit-agi nettidir, tagnit yelhan, ad yuɣal lxir, ad yuɣal talwit, ad yuɣal lehna. Ncallah ad ḥlun lejraḥ, wigad yemmuten ad ten-irḥem Ṛebbi, imuḍan ad ten-icfu Ṛebbi, win yesɛan tazmert ad s-yefk Ṛebbi, ncallah, tazmert n tzemmurt. U ad nemɛawan, ulac deg wawal am ṛṛeḥma. Ṛṛeḥma, Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam f yiman-is yenna-d: "أنا الرحمة المهداة. أنا الرحمة المهداة." Tamacahut i teẓram akked lkuffar, lmucrikin di Mekka, imi iwefeq-it Ṛebbi, yessaweḍ-it ad yefteḥ Mekka Lmukerrama, yenna-yasen: "Acu tettraǧum si lǧiha-w?" Nnan-as: "Siwa lxir, خيرا، أخ كريم وابن أخ كريم." Yenna-yas: "Ad ken-d-iniɣ ayen d-yenna Yusef i watmaten-is i t-iḍelmen: لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين، اذهبوا فأنتم الطلقاء." Ṛebbi Arḥam Rraḥimin, ula d netta d ṛṛeḥma, ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, iḍelq-asen, ifka-yasen lḥurriya-nsen. Nekni, ncallah, ad neɛreḍ ad nemɛawan, ad nidir akked ṛṛeḥma, ad tidir ṛṛeḥma yid-neɣ, bac Ṛebbi subḥanahu Ṛṛeḥman Ṛṛaḥim ad ɣ-d-iwali s tiṭ n ṛṛeḥma. Akka, ad nɛeddi tlama d isawalen, ad neṭṭef Dalila si Bgayet. Allô. Ɛeslama. Allô, السلام عليكم. وعليكم السلام. صحة عيدكم. صحة العيد ولا كم؟ صحة عيدك الدكتور بويزير. صحة العيد ما يلي، عيدك مبارك. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. Bɣiɣ ad d-iniɣ a ccix, taḍat f lehlak-agi, bɣiɣ ad ten-d-aṭiɣ a ccix, ɣas ar lxalat, imi sɛan imensi, imi d-irbeḥ mmi-s. Tlaɣin di lxalat, rwaḥ ad tsumt lqahwa, rwaḥ ɣer imensi, nekkni aql-aɣ lehlak-agi nugad-it, aql-aɣ deg uxxam n lfergigi, nugad-it. Lɣaci ur ixuṭ ara, atan qewwant tmeɣriwin, mačči d kra, nekni lehlak-agi nugad-it. Anɛam, anɛam. D ṣṣeḥ. Nugad-it, qewwant tmeɣriwin, ur xuṭent ara akkit. Arwaḥ ad teččeḍ lqahwa, arwaḥ terbeḥ mmi, arwaḥ ɣer imensi, arwaḥ. Nekni aql-aɣ deg uxxam, a ccix, jamais xuṭent lxalat. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, d awal yelhan, tiɣri-m ncallah tewweḍ akk ar ssamɛin. Wicqa, ndan di lxalat, wicqa, ndan, ma s-id ad ḥebsent ddicek-juki, tura atan ikkat, tura. Tura atan ikkat, atan di lefṭuḥ mi yettmettaten. Ṣṣeḥ, d tidet. Di lefṭuḥ mi yettmettaten, atan qrib ɣur-neɣ ɛamayen d ineɛdamen mi yettmettaten. D ineɛdumen, a bu 40 sna, a bu 45 sna, nekni aql-aɣ ilu deg zat uquran, nekni aql-aɣ deg uxxam ur nteffeɣ ara, nḥuder iman-nneɣ, neǧǧa akk lɣaci, atan feqɛen akk medden fell-aneɣ. D aɛimat-nsen, a ccix, ad ḥebsen ddicek-juki-agi. Ad tesleḍ i tririt, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a Daya, ad kem-iḥrez Rebbi. Tanemmirt a weltma. Tewwiḍ tayeḍ akken. Ṣaḥḥit a Dalila. Ruḥ di lehna, Ḥmed, lɛeslama-k. Allah yesselmek, amek akk tettilim, labas? Lḥemdullah, swal fell-awen. Allah yesselmek, Docteur Huzri, labas? Ad k-ihenni Rebbi, lḥemdullah. Allah yesselmek. Bɣiɣ ad k-sseqsaɣ yiwen usteqsi, tella yiwet temɣart. Tesɛa ciṭṭaḥ n iṣurdiyen, tesɛa ciṭṭaḥ akka n l'euro, tesɛa ciṭṭaḥ n iṣurdiyen n daki. Après, sida, tesɛa arraw-is, tesɛa leɛmer rebɛa, après, win i tt-yeṭṭfen, c'est-à-dire i yesteklefen yis, ad s-yini ilaq ad yi-tent-id-tefkeḍ akk idrimen-agi, nekkini ma ulac ur kem-ttajmaɛeɣ ara, est-ce que yeɛni yeǧǧuz wannect-a kan neɣ ala? Après, nettat tebɣa, c'est-à-dire, ad sen-tefk akk cwiya, cwiya i wiyaḍ. Après, tura wagi tt-ijemɛen, as-yeqqar ilaq ad ten-awiɣ akk nekkini. Tura, est-ce que yeǧǧuz neɣ yeǧǧuz ara wannect-a? Mačči d lḥeqq-is, ad tesleḍ i tririt a gma. Ṣaḥit, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ṣaḥit a Ḥmed, ruḥ di lehna. Ccix Ɛmer, lɛeslama-k. Allah yesselmek, ṣaḥa lɛid-im, ṣaḥa lɛid-ik a Ccix Ɛmer, lɛid-ik d taseɛdit. Lɛeslama Ccix, mreḥba yes-k. Allah yesselmek, ṣaḥa lɛid-ik, lɛid-nwen d tamerbuḥt a gma Ccix Ɛmer, Allah ibarek. كل عام وأنتم بخير. Ncallah ajmaɛin, ad k-ihenni Rebbi. Ncallah ur ttṭewwileɣ ara fell-ak, axaṭer drus les invités i sɛiɣ, sɛiɣ kan sin isteqsiyen. Ma ulac aɣilif a Ccix, asteqsi amenzu, ṣalat lɛid d ssunna. Anɛam. Ttilin deg snat rkaɛin, la surat, tekbirat l-iḥram, mbeɛd ttabaɛent-d tekbirat-nni yellan akken deffir tekbirat l-iḥram, deg wass n lɛid. Ya tara dagi ccix yettu tekbirat l-iḥram, yewwi-tt-id, iruḥ yecreɛ deg lfatiḥa s tsuret, imi d-yuɣal, yuɣal d tekbirat-nni i d-ittabaɛen akken tekbirat l-iḥram, balak fala rubama d lmustaḥeb neɣ deg ccreɛ amek i yella, yettu-tent, imi nsellem, ixdem ssujud lbeɛdi. Ya tara nezmer ad nseǧǧed ma yella nettu tekbirat-agi neɣ xaṭi? Asteqsi wis sin kan yeɛnan tiririt n tmeṭṭut n gma-s n yiwen, mta ara yaweḍ leɛfu Rebbi, ad tt-id-yerr, axaṭer ilmend balak tesɛa dderya, ilmend balak d tameṭṭut lɛali ur tt-heggen ara ad truḥ, walakin yella yiwen ubrid nniḍen, wagi ẓẓay cwiṭ a ccix, ma yella d win yebran i tmeṭṭut, iruḥ gma-s, yerra-tt-id. D acu ara d-yini ccreɛ? Nekkni, ɛla kulli ḥal, dagi deg tmurt n Leqbayel, ẓẓay mliḥ, mliḥ usteqsi-agi, walakin ad nẓer kan ccreɛ d acu ara d-yini. Ṣaḥit. Ad tesleḍ i tririt, barakallahu fik, Allah yesselmek. Ṣaḥit, Ccix Ɛmer. Bubker si Tezmalt, azul. Lxir fell-awen. Fi lɛafya, lɛeslama. Lxir fell-awen, lɛid tamerbuḥt akk, ncallah, i kunwi, lumma n lislam akken ma tella. Ṣaḥit, Bubker. Ad ken-ihna, ncallah, ya Lya. Bɣiɣ ad steqsiɣ kan ɣef, sɛiɣ yiwet l'histoire cwiya meqqret, ɣef tẓallit kan. Bon, bdiɣ taẓallit 11 n ssna-agi. Sɛeddaɣ-d une période deg xedmeɣ d acifuṛ ukamyun, sɛeddaɣ-d une période xedmeɣ ɣer yiwet l'entreprise, txeddem, ur ken-ɛniɣ, ccrab. Ɛamayen i xedmeɣ dinna, alors ur ẓriɣ ara est-ce que teǧǧuz tẓallit-inu, neɣ ur teǧǧuz ara, neɣ amek i ilaq ad s-ɛawdeɣ. Bon, ḥebseɣ deg l'entreprise-nni, ɛawdeɣ l'entreprise nniḍen, uɣaleɣ ɣer tẓallit-iw am nekk am zik. Ur ẓriɣ ara ɛamayen-nni amek i ilaq ad xedmeɣ deg-sen. D wagi d asteqsi. Ṣaḥit a Bubker, ad tesleḍ i tririt. Ar deqqal. Ncallah. Ṣaḥit. Ncallah. Tanemmirt a gma, ruḥ di lehna. Saɛida si Tizi Uzzu, lɛeslama. Alo, mselxir fell-awen, ṣaḥa lɛid-nwen, lɛid taseɛdit tamerbuḥt. Ṣaḥa lɛid-im ula d kemmini. Fell-awen akkit, ɣef lxelq n tineslemt, ɣef ɛemmi Lḥaǧ Saɛid. Ɛemmi Lḥaǧ Saɛid, sɛiɣ yiwen usteqsi kan, teɣra-d yelli-s n gma, yewweḍ leɛfu Rebbi jeddi-s. Ass-nni lḥedd, ad t-yerḥem Rebbi. Uqbel akken-nni s yiwwas iweṣṣa-tt, yenna-yas ad yi-d-txedmeḍ aɣrum aquran i yi-d-tawiḍ. Ur yezgil ara, yewweḍ leɛfu Rebbi, ad t-yerḥem Rebbi. Tenna-yak amek ara xedmeɣ tura i uweṣṣi-agi, iweṣṣa yessuter-d tiberyucin akked weɣrum aquran. Tenna-yak ma ten-iwleɣ ad t-ssewweɣ, ad t-fkeɣ i win yeḥwaǧen, neɣ amek ara, neɣ ad t-fkeɣ azal-is d idrimen, ur teẓri ara amek ara texdem. Ttmenniɣ ccfa, ad d-isers Rebbi ṛṛeḥma. Ncallah, ncallah. Ɣef wid yumnen akk yes Allah Muḥemmadun Rasulullah, ad yerfed Rebbi lwaba-agi ɣef txelqit tineslemt. Ad ɣ-d-yehdu Rebbi. Di leɛnaya-k, ma ur d-luɛaḍ a ɛemmi Lḥaǧ, ɣef ṛṛeḥma ad tili gar-aneɣ. Lɛid syenna deg lacandu, ad nemyarḥam way gar-aneɣ, ad nwexxer. Mačči d lɛib ma nesteɛref s lɣelṭa-nneɣ, mačči d lɛib. Ur taẓ ara, cukkeɣ yerna, ɛemmi Lḥaǧ, ma tsemḥeḍ-iyi, ṛṛeḥma-agi tettili deg idammen. Ma telliḍ raḥim, xas tjefreḍ akken deg wurfan, ad teqqleḍ ad tsetḥiḍ ad twexxreḍ. Wa ken-iɛin Rebbi, ad icfu Rebbi imuḍan, yerḥem igad yemmuten. Ǧǧiɣ-awen lehna. Ṣaḥḥit, a Saɛid, ruḥ di lehna. Ɛumar Si Delles, lɛeslama-k. Azul fell-awen, ssalamu ɛlikum. Wa ɛlikum ssalam. Bɣiɣ ad steqsiɣ Ccix Buydris, ɛla kulli ḥal, bɣiɣ cwiya ddeɛwa lxir, parce que nesɛa aṭas n wid yemmuten deg ɣur-neɣ. Ad asen-yeɛfu Rebbi. Ana steqsiɣ ɣef tẓallit n nnafila-agi, 12 rkaɛt-nni yellan gar, teqqar akken-nni. Isem-isent. 12 rkaɛt-nni. Rawatib isem-isent, rawatib. Voilà, rawatib, d aya kan a Ccix. Ad tesleḍ a gma, ad tesleḍ a gma, ad tesleḍ a gma. Ṣaḥit, Ɛumar, ad ɛeddiḍ, Docteur Buyezri, ɣer isawalen. Dalila si Bgayet. Ahat nezmer. Seqsi-nni, taluft, xaṭer taluft akka berra usawaḍ, d yiwen Mbeɛd ad nǧaweb Dalila, ad nǧaweb akk atmaten-nneɣ tiyessetmatin-nneɣ. Akka yella yakan lxilaf, gma-tneɣ i yesteqsayen, netta d ɛemmi-s. Yuɣal yeǧǧa-d lewṣaya, yenna-yasen d akken ma mmuteɣ ur ḥeddren lǧanaza, ur ḥeddren tamḍelt-is, Ɛumar. I yesteqsayen, d acu d-tenniḍ di lewṣaya am tagi, neɣ d acu d lqima n lewṣaya am tagi? Anɛam, nezwir deg usteqsi-agi, ad ɣ-tsemḥem ay atmaten tiyessetmatin, axaṭer llan wigad iseɛɛun akka uguren, ttidiren di lxilaf, sɛan les conflits, sɛan les litiges gar-asen, ama wwḍen s axxam n ccṛeɛ, la justice, ama ur wwiḍen ara. Yaxi lebda neqqar-d ay atmaten tiyessetmatin, mačči d lɛib ma yella lxilaf gar yemdanen, walakin d acu d lɛib ma yella ur qebblen ara tifrat. Mi d-kecmen iɛerḍiyen ur ten-qebblen ara. Ma kecmen imnayen n lxir ur qebblen ara ixṣimen neɣ yiwen deg-sen. Xaṭer d lmuḥal ad d-teɣli tifrat s lxir, siwa ma yella qeblen ixṣimen ad d-qqimen waygar-asen, udem s udem, ad ḥeḍren gar-asen lɛuqqal, iɛerḍiyen, imnayen n lxir. Ncallah ad teɛyu ccedda, ulac ugur, ur nesɛi tifrat. Ma d lwaṣiya-agi, asteqsi-agi n gma-tneɣ Ɛumar, ur tettwaqbal ara di ccṛeɛ, tebṭel di ccṛeɛ. Win ara iweṣṣin di lḥayat-is, a s-yini nekkini mi ara mmteɣ, leflani, ɛemmi-twen, neɣ mmi-s ɛemmi-twen, neɣ xali-twen, neɣ lǧar-nwen, neɣ aḥbib-nwen, yeɛni leflani, ur ilaq ara ad iwali aqadum-iw, mi ara mmteɣ ad iwali udem-iw, ur t-ttaǧǧat ara, ur t-ttaǧǧat ara ad iḥḍer lǧanaza-inu, tagi d lwaṣiya tebṭel. D lwaṣiya tebṭel, lwaṣiya ibeṭlen ur tesɛi ara azal di ccṛeɛ. Xaṭer lwaṣiya n win yemmuten ilaq ad tt-nesɛeddi deg uɣerbal. Ma yella iqbel-itt ccṛeɛ, mreḥba, lɛeslama, ad s-nefk azal. Ma yella d lwaṣiya ur nelhi wara, i d-ittawin, d-ittaǧǧan cceḥna, i d-ittaǧǧan lejruḥ, Tagi d lwaṣiya tebṭel, ur tesɛi ara lqima di tcerɛit. Ugad ur tt-nṭebbeq ara, ur sɛin ara ddnub. Lmeɛna-is a kenwi a ugad yeggran, ur ilaq ara ad tṭebbqem lwaṣiya-agi. Yernu ur ilaq ara ad ken-iɣaḍ lḥal, ad s-tinim ahat nesɛa ddnub, ur s-nuɣ ara awal, netta yeǧǧa-d awal, yeǧǧa-d lwaṣiya, iweṣṣa-yaɣ, lwaṣiya-ines ur tt-qebblet ara, madam diri-tt. Tettawi-d cceḥna, tettaǧǧa-d ccama, xaṭi. Ma d lwaṣiya i yelhan, di lemtel yiwen d amuḍin, ad ken-yini, mi ara mmteɣ, atan igellil-ihin, neɣ amuḍin-ina, neɣ taǧǧalt, neɣ agujil, ɛiwnet-ten, refdet-ten, sferḥet-ten, fket-asen. Aw, tagi d lwaṣiya yelhan. Ilaq ad tettuṭebbeq. Ma yenna-d, a wigad yemxalafen, d arraw-is neɣ d atmaten-is neɣ d leɛmum-is, mṣalaḥet, iweṣṣa-d f lemṣalaḥa, f ayen yelhan, tagi ilaq ad tettuṭebbeq. Hata. Ma d lwaṣaya-agi nniḍen n diri, diri-tent, ur ttaǧǧant ara ayen yelhan, tigad-agi ur ttṭebbiqet ara, ur tesɛim ara ddnub. Smeḥt-iyi ṭewleɣ cwiya ɣef temsalt-agi, xaṭer llan yemdanen, ad tafeḍ melmi yemmut win-nsen, baba-tsen, neɣ d ɛemmi-tsen, neɣ d acu, dɣa ad bedden ɣef tewwurt, mi d-yusa yiwen ad iẓer aqadum-is, ad iṭreḥem fell-as, ad s-yini keččini ur k-id-tettak ara tewwurt. Keččini uɣal ansi d-tekkiḍ, axaṭer lmeyyet-agi iweṣṣa-d fell-ak, yenna-d ur t-ttaǧǧat ara ad iwali aqadum-iw. Ha-t-an d lwaṣiya ibeṭlen, ur s-ttaket ara lqima, ur s-ttaket ara azal. Ma d wigad i tt-iṭebbqen, sɛan ddnub. Atan denben, atan ɛṣan. D acu d lwajeb-nsen? Ad tuben gar-asen d Ṛebbi subḥanu, gar-asen d Ṛebbi, ad ḍelben ssmaḥ. U madabik ad ruḥen s aẓekka-nni n win ay yemmuten, ad bedden s aqerru-s, ad ḍelben daɣ ssmaḥ, u ad ssutren di Ṛebbi bac ad d-issiḥnen ul-is, bac ad yili ssmaḥ gar-asen. Ha-t-a ay atmaten, a tiyessetmatin, i wudem n Ṛebbi, awah a Ṛebbi win yuḍnen, ncallah ad ixemmem kan f lehlak-is, ad isebbeḥ, ad isteɣfer, ad yeǧǧ lwaṣiya yelhan, lwaṣiya yesdukulen, mačči tin ay iferqen, d lwaṣiya ijebbren, mačči d tin ay yettruẓun, d lwaṣiya yessizdigen ulawen, mačči d tin yesluɣun ulawen. Akka, Farida, akka, Dda Ḥmed. Ad nuɣal ar Dalila tura. Ɛerqent-iyi a Docteur Bouizen. La, la, ma ɛerqent ara, xaṭi. Akka, asiwel amezwaru sɣur Dalila si Bgayet. Tura Dalila, tiɣri-im ad kem-iḥrez Ṛebbi s wazal-is. Imi tenniḍ nuggad, yelha lxuf. Lxuf, xaṭer lɛebd yugaden ad yesseḥbiber ama ɣef tezmert-is, ama ɣef tezmert n wiyaḍ. Ur ilaq ara zeɛma ad tt-irfed yiwen d zzeɛama, zeɛma d tirrugza, ur yettaggad ara, ad ikeččem leqhawi, ad ittsellim f lɣaci, xaṭi. Neɣ daɣ lxalat-agi, melmi yerbeḥ mmi-s sixième neɣ yelli-s, neɣ le BEM, neɣ lbak, neɣ ya ḥasra acḥal i yeḍsan uɣalen ttrun. Ur ilaq ara ad ɣ-iffeɣ leɛqel. Ilaq ad nissin amek ara nefṛeḥ. Aḥezzeb. Ilaq ad nḥezzeb. Mačči mi d-yusa lferḥ, ɛla kulli ḥal, dɣa belmunasaba, arrac akk irebḥen lbak akk d iqcicin, ncallah mebruk fell-asen yakk, ncallah d lferḥ innekmalen, ad ten-iwefeq Ṛebbi di leqraya, u akk d lefhama d ttrebga. Ncallah kunwi ad teɣrem, ad tḥedqem, ad tfehmem, u mazal amecwar ɣezzif, ad ken-iwefeq Ṛebbi, ncallah. Ma d wigad ara irebḥen aseggas i d-iteddun, ur d-neqqar ara xeṣren, ncallah, d aruporti kan, yeɛni, d lmuaǧǧal, faq muaǧǧalun, ncallah ad rebḥen, ur ttaysen ara, ur ḥezznen ara, ad ɣren, mkul lmeḥna ternu di leɛqel, yelha lsas n wi tmeḥnen, ula ma ijerreb akka bnadem, yeɛni tɛedda fell-as, telha. Ad s-tuɣal d lefhama, d lɛeqliya, u ad iɣer, u ncallah ad teɣrem akk, ad trebḥem akk, ncallah ad tferḥem akken ma tellam. Tura tiɣri i lxalat, mi ara d-ssawalent akka i tmeɣriwin-agi n rrbeḥ neɣ kada, neɣ timeɣriwin, leɛras, lgazuzat, timlilit s waṭas, ulac les bavettes tikummamin, ulac leḥder, ulac. D acu d lfayda n lferḥ ma d-yeggri d lqerḥ, d lǧerḥ? Ur ɛni axxam di ssawleɣ, walakin ilaq lemḥadra. Weltma-tneɣ Dalila imi tenna d ɣef disc jockey-agi ikkaten alma d 4 n ṣṣbeḥ, lḥerraqat-nni yakk, lemḥirqat-nni yessefqaɛen. Ur nxuṣ ara lfeqɛat ay atmaten a tiyessetmatin. Wellah ma nxuṣ lfeqɛat. Aṭas n lfeqɛa i iɛeddan fell-aneɣ, wa ad iṣṣer Rebbi, mačči dɣa mi nefreḥ ilaq lfeqɛat di lbaṭimat, di les cages, di mkul mkan, gar ṭumubilat, ad aɣ-iṣṣer Rebbi, ad ken-iṣṣer Rebbi ay atmaten a tiyessetmatin. Di leɛnayt-nwen, ad nuɣal cwiya ɣer hemma. Seg wasmi neǧǧa hemma, yuɣal kul yiwen ihemmel akken i yebɣa. Ad nuɣal ma d hemma, hemma. Yelha win yettwellihen ɣer lxir, d lferḥ yesɛan sser, d winna kan i yelhan. Ma yella mi tenna weltma-tneɣ Dalila, wigad ur nruḥ ara, ama d tameɣra, ama d lmunasaba-agi n rrbeḥ n warrac, dɣa ad feqɛen fell-asen, mačči d lḥeqq fell-asen bac ad feqɛen fell-awen a Dalila. Ur sɛin ara lḥeqq. Tella tessawel n tilifun, mi s-tenniḍ mebruk fell-awen, d lferḥ i nnekmalen, taya, d aya kan i yellan. Axaṭer tura, yiwen yesseḥbibiren ɣef tezmert-is, ɣef tezmert n wiyaḍ, ilaq ad ken-ini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad ken-ibarek Rebbi, madam ad tettḥadarem. Mačči dɣa ma ur d-tusim ara ɣer tmeɣra, neɣ ur d-tusim ara ɣer lbak, neɣ d acu, dɣa ad tuɣal d taluft, ad timɣur, ad feqɛen fell-awen. La, la. Wagi iruḥ lmizan. Ncallah ur ilaq ara iruḥ lmizan ay atmaten. Ur ilaq ara iffeɣ leɛqel. Aql-aɣ nettidir di lweqt iweɛren mliḥ. Ncallah ur tjerrbem. Xaṭer wigad ijerrben ẓran d acu lmeɛna-is corona-agi, d acu lmeɛna-is. Lehlak-agi kan déjà amecṭuḥ, atan nuɣal ad nettagad, atan ma yella cwiṭ n tawla, dɣa atan waqila d corona, atan ma yiwen yettussu, d corona, ma iɛḍes-d d corona, ma yella, axaṭer Allah ɣaleb, tewɛer d ayen kan, d leǧnas akk ssumaten, ncallah ad irfed Rebbi lebla-agi, walakin nekkni gar-aneɣ ilaq ad yili leḥder, ad yili tili ṛṛeḥma, ur ilaq ara ad yili reffu neɣ afqaɛ-agi kan akka mebla ssebba, ad nemyerḥam bac Rebbi ad aɣ-yerḥem, ad ɣ-d-iwali s tiṭ n ṛṛeḥma. Ncallah. Nɛeddi ɣer usiwel wis sin, Ḥmed. Gma-tneɣ Ḥmed, tamɣart-agi, ticfu Rebbi, acu ad d-nini, tesɛa arraw-is, lxir a rrbeḥ. Ttrun medden ɣef dderya, walakin llan dderya d-yettawin lehna, llan dderya d-yettawin ccwal. D tamɣart tettalas-asen, d nettat i sen-yettalasen. Ur ilaq ara ad s-xedmen chantage. Ur ilaq ara ad s-xedmen, ṣafi ma yella mmi-s irfed-itt, ad tt-yawi ɣer ṭṭbib, ad s-d-yeqḍu, kada, dɣa s-ilaq ad d-tefkeḍ idrimen-im kamel. Acu lmeɛna-is wawal-agi? Bla, ma tesɛiḍ zzher, rfed yemma-k. Ama sseɛd n win i d-tṣaḥ yemma-s neɣ baba-s ad ten-yerfed. Ama sseɛd-is, ama rrezg-is. Mačči s chantage. Ur ilaq ara nuɣal d izerman, am lḥu kan f uɛebbuḍ, f udrim. Xaṭi. D leḥram cci-agi. Mbeɛd nettat tefka-yak-d s lxir, s wul yeṣfan, Allah ibarek. D lhadiya, testahleḍ-tt, tuzzleḍ fell-as, tɛettbeḍ fell-as, tamezwarut d lwaǧeb-ik, tesɛiḍ lajer, u d lwaǧeb-ik, yelzem fell-ak. Tis snat, ma d acu k-tefka s lebɣi-s, s rrḍa-s, d ayen iǧuzen, ha-t-a. U ma yella ad tefk akken ad tefreq i warraw-is, akken tebɣa. Mačči d lwaǧeb. Tezmer ad tefk i win yeḥwaǧen kan, win yellan d amuḍin, win yellan ahat ur iqḍiɛ ara iman-is, ahat ur ixeddem ara, ad tɛiwen win ixuṣṣen, ma d wiyaḍ mačči d lwaǧeb. U d acu ma tefka, yeɛni ma yella kif kif-nsen akk, yeɛni ad tesseɛdel. Ma tefka-yasen 100000, ad tefk 100000, ama aqcic ama taqcict. 100, 100000. Tefka-yasen 200000, 200000, tefka-yasen 1 million, 1 million, ad tesseɛdel. Yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم. Ha-t-a. Nekkni nessirim a Farida, ilaq ad mxallafen. F acu ara mxallafen? bac ad mzazzalen, kul ass ad s-awiɣ nekkini. Akka i d-yiwi lḥal, akka i yecbeḥ. Limer d lebɣi. Limer d lebɣi. Win yettnadin ɣef lajer, win yettnadin ɣef lǧennet, neẓra kra n twaculin a Farida, alma xeddmen tasqart. Anɛam, ih. Yeɛni, ttemzazzalen, kul ass iqqar d nekk ad tt-yawin, mi bɣan yakk, mbeɛd xedmen tasqart, ur umi d ṣṣeḥ, mbeɛd wa deffir wa. Axaṭer bɣan akk ad awin lbaraka-is, ad awin akk ddeɛwa, ddeɛwa n temɣart, ddeɛwa n yemma-tsen. Ad yehdu Rebbi lɛibad-is a gma Ḥmed, ha-t-a. Ccix Ɛmer? Ccix Ɛmer, taẓallit n lɛid akka d-tenniḍ, tekbirat liḥram, mbeɛd ad d-asent setta n tekbirat-nni di rrekɛa tamezwarut, tayeḍ xemsa. Ha-t-a, walakin ccix madam yettu, dagi tura, lukan ur ikebber ara, ulac deg-s ugur, yeɛni, ɛadi, ulac acu t-ixuṣṣen. Walakin madam akka i yexdem, yeɛni, s ṭṭariqa i yexdem, yexdem ssujud n tatut, d ayen iǧuzen. Akka i yexdem, ireqqeɛ taẓallit-is, tǧuz, wa ad iqbel Rebbi a Ccix Ɛmer a gma. Ma d tamsalt, steqsi wis sin i d-tenniḍ, d tidet yella cci-agi, mi ara yemmet yiwen, yeǧǧa-d tameṭṭut-is, yeǧǧa-d dderya, yella wanda d gma-s ara yerren tameṭṭut-nni. Ayɣer? Tamezwarut, bac arrac-nni ur tteffɣen ara si twacult. Ur ttwujilen ara, ur tteffɣen ara, yeɛni, berra i twacult, xaṭer yemma-tsen, lukan ad tɛawed jwaj akked wayeḍ ibeɛden, ad tiwɛir lḥaḍana-nsen ukada, walakin ad qqimen kan deg uxxam n baba-tsen, anda ten-id-yeǧǧa, yemma-tsen ad tt-yaɣ ɛemmi-tsen, d ayen iǧuzen, d ayen igerrzen s waṭas, u d ayen i yelhan. Waki tella, lḥemdullah, ama di tcerɛit, ama di tjaddit, ma d tamsalt n berru, xaṭi. Xaṭer ayɣer? Yella wayen iǧuz akka di ccreɛ, di laṣel iǧuz, di laṣel iǧuz, walakin ddewq, xaṭer ccreɛ-nneɣ ittweṣṣi ɣef leḥdaqa, ittweṣṣi ɣef sser d liser. Alors tagi, am akken d tukksa n sser, xaṭi. Yebra-yas, ulac lmektub gar-asen, ur d-tettuɣal ara ɣer twacult s wudem wayeḍ, s gma-s, xaṭer dagi ad ilin iɣeblan, ad ilin tceḥnat, ad yili wayen icemten, u yella nekkni di ccreɛ umi neqqar bab sedd ddara'iɛ. Wagi d yiwet n terga si tregwa timeqqranin n tcerɛit. Di lfiqh lmaliki xaṣṣaten, di tcerɛit merra, yeɛni sedd ddara'iɛ, bnadem ilaq ad iḥezzeb tawwurt-nni ad d-yawin lmaḍerra, ilaq ad tt-yemdel, ur tt-yettaǧǧa ara teldi. Ata a gma Ccix Ɛmer, ad k-iḥrez Rebbi. Tura, Dda Lɛerbi. Dda Lɛerbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma ɣef ṛṛeḥma, mi tenniḍ belli tettas-d si laman, d tidet. Laman tettak-d lɣella-ines, tettak-d lɣella-ines d ṛṛeḥma. Ma d wigad-agi, yeɛni mazal, ad ten-id-yehdu Rebbi, yehdu-yaɣ, qqaren-as belli ulac aṭṭan. Ad ten-id-yehdu Rebbi kan, d aya. Walakin awah a Rebbi, ma yella ɣas ur uminen ara belli ulac aṭṭan, ad sseḥbibren ɣef tezmert n wiyaḍ, d aya kan. U ncallah ur helken, axaṭer lɛebd ma yehlek, ur iḥwaǧ ara awal. Yeẓra acu n waṭṭan-agi, ma yeḥbes akken la respiration, ur yezmir ad yerr nnefs, ma yella ur yezmir ad yečč lqut, ur yezmir ad iṭṭes, ur yezmir ad iḥerrek, tazmert-is akk truḥ, ur yezmir ad ibedd, ur yezmir ad yelḥu, ur yezmir ad yehder, kulci ad as-iruḥ, d ayen iweɛren. D ayen iweɛren s waṭas, ad ten-id-yehdu Rebbi, yehdu-yaɣ. Ma d tamacahut i d-teḥkiḍ, ad k-yeɛfu Rebbi, Dda Lɛerbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Subḥan Allah, aderɣal akked uɛiban. Ma yella kul yiwen weḥd-s, ulac, yeɛni ssuturen, tettren, walakin ur d-wwin ara. Aderɣal ur yettwali ara abrid bac ad yelḥu. Aɛiban, ɣas yettwali, walakin ur yezmir ad yelḥu. Dɣa qqimen, ulac, walakin asmi mlalen, msefhamen, mcawaren, ṛṛay-nni uderɣal-nni d ṛṛay igerrzen, d tagi d ṛṛeḥma. Ini-as nekk d aderɣal, keččini d aɛiban, nekk ad k-refdeɣ, ad k-ddmeɣ, keččini mel-iyi abrid. Nekk sɛiɣ iḍarren, sɛiɣ tazmert, ur sɛiɣ ara iẓri, ttwaliɣ ara, ur ẓerreɣ ara. Keččini d aɛiban, ad k-refdeɣ, walakin tesɛiḍ iẓri, tesɛiḍ allen, ay d-turiḍ abrid, ay d-temleḍ abrid, ruḥen, qḍan-d ccɣel-nsen. Wellah ar d lḥikaya d tamacahut. Wellah dɣa ussan-agi a Farida nehder-d akka ɣef tmucuha n zik, ɣef lkanun, akk, wellah ar d ad nuɣal akk ar ɣur-sent, yeɛni d ayen, Subḥan Allah, di lweqt ulac l'internet, ulac tilivizyu, ulac ṛṛadyu, ulac, ad qqimen akka lɣaci, ad d-zzin i lkanun, ad d-ḥkun timucuha, ttṛebbint, sɛant lmeɛna s waṭas. Seg-sent tamacahut-agi i ɣ-d-iḥka Dda Lɛerbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Si Lɛerbi. Ncallah nekni aql-aɣ s tezmert-nneɣ, Allah ibarek, nezmer ad nemɛawan akteṛ. Nezmer ad nemɛawan akteṛ, nezmer ad nemṛeḥm akteṛ, Sidi ṛṛeḥma gar-aneɣ, bac Ṛebbi subḥanu ad d-inezzel ṛṛeḥma-is fell-aneɣ merra. Ncallah. Bubker, si Tezmalt. A Bubker a gma, tebdiḍ taẓallit 11 n sna, tenniḍ txedmeḍ ɛamayen di l'entreprise-nni i d-teḥkiḍ. Taẓallit iẓul di lweqt-nni, tǧuz, tṣeḥḥa, ur tettɛawad ara. Taẓallit-ik tṣeḥḥa, ur tettɛawad ara. Walḥemdulillah, teǧǧiḍ amkan-nni, l'entreprise-nni, tbeddleḍ lxedma. D tagi d lfayda, ma d taẓallit-ik ad tt-iqbel Ṛebbi, ncallah, d taẓallit iṣeḥḥan. Akka a Bubker a gma, ad iqbel Ṛebbi. Saɛida si Tizi Uzzu. Saɛida. Saɛida weltma si Tizi Uzzu, acu ad am-iniɣ, d tidet nekni, wah Ṛebbi ṛṛeḥma ad tili akk gar-aneɣ, ad taweḍ ula ɣer lḥayawan. Lḥayawan yettalas-aɣ, yettalas-aɣ. Ayɣer? Imi d-inna Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam, ma yella wi d-yusan, ma nezwir deg-s a Farida, maɛlic. Ma yella usiwel. Ma yella usiwel, Nurdin, ad t-id-nesɛeddi. Yella? Yella, xas ulamma ggran-aɣ-d, Docteur Bouizri, sin isawalen. Allô? Lxir fell-awen. Xir lɛafya, lɛeslama. Ṣaḥa lɛid-im a Farida, ya sini a Docteur, lɛeslama, ṣaḥa lɛid-im. Ṣaḥa lɛid-ik. Ṣaḥa lɛid-ik ula d keččini, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Belqasem si Lgwira, Docteur. Ɛeslama-k a Si Belqasem, mreḥba bik, lɛeslama-k. Iselmek, yerḥem waldik. Ini labas i tellam? Ad k-iḥrez Ṛebbi. Lḥemdulillah, s wul fell-awen. Ana ak sɛiɣ kan yiwen usteqsi d amecṭuḥ, wama wiyaḍ ah nzeɣ ara, ar ssmana tayeḍ ma yeḥya-yaneɣ Ṛebbi, ncallah, ad yeḥyu Ṛebbi. Aha, maɛlic. Ad ak-d-iniɣ a Docteur, zzwaǧ ma d ssunna neɣ d lferḍ? Ad ken-iɛin Ṛebbi. Ṣaḥit a gma, tesleḍ ncallah. Tesleḍ. Ṣaḥit a Belqasem. Tura nuɣal weltma-tneɣ Saɛida. Ma akka d-nenna a Saɛida, d tidet ṛṛeḥma ilaq ad tili akk gar-aneɣ merra, ama gar yimdanen, ama gar imawlan, ama gar lǧiran, ama ad taweḍ ula ɣer lḥayawan. D lḥayawan, ẓer kan di ssunna n Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-ak ulamma di lɛid, ur ilaq ara bnadem ad izlu ikerri neɣ axerfi zdat gma-s. Ur ilaq ara ad t-izlu zdat gma-s, ilaq, xaṭer tagi si ṛṛeḥma. Win ay yenɣan afrux, afrux ad t-inɣen bla ssebba, bla leɛder, wagi ur iǧuz ara. Ad t-ineɣ kan akka bla ssebba. D ayen imi d-yusa di ssunna n Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-ak afrux ma yenɣa-t yiwen bla leɛder, bla ssebba, yawm lqiyama ad icetki i Ṛebbi subḥanu, ad irfed tiɣri, يعج إلى الله, ad s-yini: يا رب إن فلانا قتلني عبثا ولم يقتلني منفعة. Ad s-yini: Ya Ṛebbi, leflani yenɣa-yi mebla ssebba. Ur yenɣa ara bac ad yessenfeɛ yes-i, xaṭer Ṛebbi ixleq-d leḍyur, ixleq-d lmal i nekni. Ẓer kan, axerfi ixleq-it-id Ṛebbi, walakin iǧuz ad imzel, ad t-ččen medden. Ama d azger, ama d alɣem, ama d afrux, ama d tasekkurt, ama, walakin ilaq i lfayda-nni. Mačči bnadem ad iṭṭef tamekḥelt ad ineqq deg ifrax, neɣ deg iwtal, dɣa ad ileḥḥu kan, xaṭi. Annect-agi, ṛṛeḥma ilaq ad tili, xaṭer ayɣer? Bac Ṛebbi ad irfed akk leblawi-agi, mačči d yiwet. Ama d lqella n waman, ama d ssxana-agi n zzyada, ama d aṭṭan, ama nekni ma nbeddel, tella ṛṛeḥma gar-aneɣ, Ṛebbi yezmer ad irfed yakk leblawi-agi akken ma llan. Ma d asteqsi-im a Saɛida, ɣef tin umi yemmut jeddi-s, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Yeɛni netta di lḥayat-is yeḍleb, yessuter akka aɣrum aquran, yessuter akk ayen i yessuter. Tura netta yemmut, ad t-yerḥem Ṛebbi. Ma tṣeddeq fell-as, d ayen i yelhan. Ma texdem d ayen i yebɣa akka, daɣ tṣeddeq-it i yemdanen, i yimeɣban, d ayen i yelhan. D ayen i yelhan, d ayen ara t-yawḍen. Ad t-yawḍen, ilaq ad teḥṣum, ay atmaten, tiyessetmatin, belli bnadem, mi ara iṣeddeq i win yemmuten, win yemmuten ad t-yaweḍ lxir-nni, d lḥasanat, d lujur, wa ad innerni, yeɛni lqima-s di laxert, u daɣ ad iẓer anwa i s-d-iṣeddqen. Ṛebbi subḥanahu s ṛṛeḥma-is ad t-isseɛlem, ad t-ixebber belli d leflani neɣ d leflantegga i iṣeddqen fell-ak, i k-id-immektan s lxir. Ṣafi, netta ad yefṛeḥ, win akken iṣeddqen yesɛa lajer. Ma d tiɣri n ṛṛeḥma a Saɛida, akka nerfed ṣṣut-nneɣ, ṣṣut ɛlayen, bac ad tili ṛṛeḥma gar-aneɣ, bac Ṛebbi subḥanahu ṛṛeḥman ṛṛaḥim ad aɣ-yerḥem merra, u ad irfed lebla f txelqit merra. Ncallah, ad ɛeddiḍ. Ɛumer, Si Delles, dduɛa, ncallah, ṛṛeḥma i wid yemmuten, ad fell-asen yeɛfu Ṛebbi, ad ten-irḥem Ṛebbi, ad sen-irzeq Ṛebbi lǧennet ɛlayen. Ncallah, am akka ad sen-nedɛu, dduɛa-agi ad ten-yaweḍ, win i ɣ-d-ixelqen yenna-d: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. U Ṛebbi yenna-d: ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. Telha ṛṛeḥma i wigad yemmuten. Ulac d acu yettraǧu lmeyyet am ddeɛwa n lxir. Ur ntettu ara lmeytin-nneɣ, ama di leɛwacer, ama di tẓulla, ama mbeɛd taẓallit, ama di mkul lawan, ur ilaq ara ad nɣefel fell-asen, ilaq ad ten-nesmekti daymen s ṛṛeḥma. Ma d ayen yeɛnan ṛṛawatib, gma Ɛumer, tigi d nnafila, نوع من أنواع النوافل. Tella, matalan, qbel ṭṭhur, snat n rrekɛat neɣ rebɛa rrekɛat. D acu mi yekcem lweqt, xaṭer lɛebd ma yeẓẓul qbel ṭṭhur, tinna d ḍḍuḥa. Ḍḍuḥa, seg wasmi ad yecreq yiṭij waḥed rbeɛ n ssaɛa neɣ 20 dqiqa, akkenni yekcem weqt lḥil, yeɛni tǧuz nnafila, win ara yeẓẓallen di lweqt-nni alamma qrib d ṭṭhur, yakk lweqt-nni, lweqt n ḍḍuḥa. Win iẓullen ama snat rrekɛat, ama rebɛa, ama setta, ama tmanya. Tagi n ṭṭḥa, n ḍḍuḥa. Ma yella mi yekcem lweqt n ṭṭhur, din ara iẓẓal bnadem, ad t-iẓẓal s niyat ṛṛawatib. Ayɣer isem-is n ṛṛawatib? Axaṭer ttwcuddent ɣer lferḍ. Ttwcuddent ɣer lferḍ. Yeɛni qbel ṭṭhur snat neɣ rebɛa, mbeɛd ṭṭhur snat neɣ rebɛa, qbel lɛaṣer, mbeɛd lmeɣreb snat n rrekɛat. Yeɛni akk tigad-agi isem-is n ṛṛawatib, win izmer ad iḥafeḍ fell-asent am arezg-is. Win ur nezmir ara, meqqar merrat merrat, mi yestufa akka, meqqar ad iẓẓal snat rrekɛat, rebɛa, ayen umi yezmer, u ad iqbel Ṛebbi fell-awen, a xuya Ɛumer Si Delles. Ncallah. Gma-tneɣ Si Belqasem si Tubiret, merḥba s usiwel-ines. A gma, zzwaǧ d ssunna n lanbiya, d ssunna n lanbiya akken i ɣ-d-ixebber Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, walakin yemxalaf seg umdan ar wayeḍ. Izmer yiwen, ma di lemtel, tameṭṭut-is temmut, netta yeqqim akken iḍaɛ, iḍaɛ, c'est-à-dire yezmer ad iḍaɛ akter, ad yuɣal zzwaǧ di lḥeqq-is d lwaǧeb, illa wanda mustaḥab, illa wanda mekruh. Ihi ma tafeḍ yiwen ad yejwej bac tameṭṭut-is ad tt-yeḥqer, wa tt-yeḍlem, wa tt-yeǧǧ i llaẓ, wa tt-ihan, ad tt-idul, xaṭi, ur ɛni axxam d-yessawleɣ, ad yuɣal zzwaǧ di lḥeqq-is imma mekruh, imma d leḥram. Axaṭer ad yeḍlem. Timsal-agi, asteqsi-agi-inek a gma Belqasem, s wazal-is ad k-iḥrez Ṛebbi, axaṭer bnadem ilaq ad yefk lqima tameqqrant i temsalt n zzwaǧ, win i ɣ-d-ixelqen isemma-yas lmitaq. Lmitaq lɣaliḍ. Akka i d-yenna, yenna-d di Leqran, di surat Nnisa, di laya tis 21. Yenna-d: وأخذنا منكم ميثاقا غليظا. Yeɛni, وأخذنا منكم ميثاقا غليظا. Zzwaǧ-agi, Ṛebbi iweṣṣef-it-id s lmitaq. Lmitaq lɣaliḍ, bimeɛna mačči kan d leɛqed ɛadi, xaṭer llan lɛuqud di Leqran, Ṛebbi yenna di surat Lmaida: يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. Walakin mi d-yewweḍ leɛqed-agi n zzwaǧ, isemma-yas lmitaq, وأخذنا منكم ميثاقا غليظا. U Ṛebbi yenna di surat Ṛṛum, laya tis 21, yenna-d: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. D lmawadda d ṛṛeḥma. Xaṭer ad tili leḥmala, u ad tili ṛṛeḥma. Sigad-agi d lsas n tudert n sser d liser gar urgaz d tmeṭṭut di twacult. Ma yella tɣab leḥmala, tella ṛṛeḥma, tawacult-nni ad tbedd, ad tbedded ur tɣelli ara. Lɛecc-nsen ur ixerreb ara. Walakin ma yella truḥ ṛṛeḥma, ur ɛni axxam deg ssawleɣ, lɛecc-nni ad yexreb, mačči d ayen isehlen. Zzwaǧ s wazal-is, awah a Ṛebbi, ad s-nefk azal akken i s-tefka tcerɛit, u ad s-nefk azal akken i s-tefka tjaddit. Aql-aɣ di lweqt n tmeɣriwin, akka d anebdu, ilaq lemḥadra, ilaq ṛṛeḥma, ama gar urgaz d tmeṭṭut, ama gar twaculin i yesɛan nnesba gar-asen, ad nemyerḥam gar-aneɣ, ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Ncallah ad tili ṛṛeḥma gar-aneɣ, bac Ṛebbi subḥanu ad ɣ-yerḥem merra. Neǧǧa-wen talwit, ar timlilit. Ṣaḥit, Docteur Bouizri, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt i kunwi i yettekkin yid-neɣ, u nefk ttiɛad ssebt i d-iteddun, ma yebɣa Ṛebbi, lewqat igerrzen d win i d mazal deg wahil n Ṛṛadyu Tis Snat.